Upper Deopani along Dengja han kimi kechopon. Aningkanvang ason athaksi pining lethot sitame Karbi Dengja karcho mate Dengja han kimi kecho ningkan 201 an kechok. Bangso amei along Vophong Dengja keparlo an atum chetongponlo. Labangso along arongtin penta kachepon nangji ason amung an chepondunsi vomut vokan chelangdunlo. Lapen kurusar atum pen kethanpon ateng ke havar longpat lapen rong rup aphan vomut vokan kelangpon ke mesen pusi thanpon. Lapen labangso amei along Mensing Taro ta chetongdunsi vomut vokan chelangdunlo. Tangte hadak amohor le langpon sinang. Bokajan pen Arun Taro nangkelo birta, Karbi News Live 24/7. Ningkan suri ningkan pharo apor pen kevang iphusar iphisar pen kachoklem kachodam kangduk kejem arnam ahin pen itum ko-an lene itum akha, itum alanglitum aphan kabisas, alanglitum aphan kekroi, laso angthek pini itum, pini thot seta ilitum so Karbi anke Dengja han kimi kecho mate hem up kecho kadokave a-Karbi ta ilitum chinidam je itum a-Karbi atum Dengja hem up chochetik, han kimi chochetik ke itum han kimi cholongle. Lasi pini abang ilitum a-Dengja arnam ilitum aphan han kimi kepacho kepangchengji aphansi alangli ilitum aphan alangli prosad, alangli ketun kedang ahan a-an ilitum aphan nangpachosi ilitum aphan tane han kimi penap pen ke ilitum kecholongpo. Lasonsi ilitum aphan ekethan kepajir arnilo. Lasi kadokave akorte a-Karbi Anglong kedo-an a-Karbi atum aphan ta lapen dak Bokajan MLA area lapen Deopani MDC area seta kadokave ilitum puthot ningkan kimi hem up etamne han kimi kecholongji aphan lasi ilitum Dengja ilitum arnam along itum pini he han kimi kecho hisapsi ilitum vanglo lapen ilitum ningkan isi ningkan ejang pen ilitum kachoklem kachodam aphan ilitum ansose don rap pen kemeji aphan, jirpo jirpi pen kemeji aphan ilitum arnam ahin pen ilitum akhirbat kehang arnilo. Lasi vokan ta ilitum chelangponlo. Lasi kadokave akorte ingjir atum anta vokan nangchelangji pen arong arong pen agaonbura atum, arong arong asorkari gaonbura atum ta aru ilitum abikhoi amoja atum anta alanglitum vangsi ilitum along vokan nangchelangdunlo. Arnam ahin pen ningkan isi ningkan ejang pen kemesenji aphan vokan nangchelangdunlo. Lasi kadokave a-Karbi atum ta non vokan chelangbomlo, nangtum ta theklonglo, non vangbomlo ilitum along. Lasi ansose na ilitum aron barim atum, honghari atum ta ansose ilitum keklem thek, arnam kardom thek, arnam aphan kekroi thek, angthek kachepaklangji aphansi pini anta ilitum klembomlo. Lasi phusar phisar angthun ilitum kepavirvedetji aphan kadokave akorte aphan ta chiningrisi kardom pajirsi neli lamthe ingtonikoklo, kardom. Pai kimi ningkan ase ningkan ajang pen pu han kimi lo kimi kecho lapen ke botor bokan kimi aphan pura ilitum Karbi akhei do-an, honghari akhei an, nelitum ladak Dengja hem, Duri hem, lapu manpeng pen lapen ke vo sangtar chelang arnilo. Lasi vo sangtar chelang panglong chengponbom-iklo. La non nangvangbom dolang, vang non achitim chelang he ho tame non vang kevang lokloklo jo. Lasi ak ansose kopai kimi la ningkan isi han kimi kecho along sangtar nangchelang ke ma non ta vangbomlang. Lapen non nelitum thot tame chelangdun-etlo. Lasi kene vomut vokan ta kimi saidelang. Angton memesenlang. Lapen isi alam pudam thulo tu pudangte isi alam do, mane non akai ke kai kerla din kerla athe poriborton pusi pulo Axomiya pen ke. Lasi non abang ke ajale punon sitame la khei angbong kachelang kacheseroi aphan pura la sorkar ahin thot tame nelitum ke ahokpet alamlo, mane jitu nangkelang asorkar si nelitum dodunpo la avelo.